khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat i nuntakna hong kem i biak Jesu i Pasian minthanna ngah sa ta hen. Tuni kei pen hun zang ngei lo, hun gen ngei khol lo ka hih cianga ka gen bangbang amen na cihsak lel ding un Jesu min tawh thum masa hi. A masa in ah tuni la khawng i saksak ciangin ah khangno hunte ka tangval lai in ah khangno hun ka bei ciangin ah ka lungleng mahmah in ah papi hong kicih ding pen ka lungleng mawkmawk ahi ve. Tua mah bangin ah tuni in ah khangno hunte bei kuan cia a lungleng khawng om ding lamen ang. Ahi zongin ah en bel Pasian hehpihna pan ah Topa minthanna ngah ta hen. Ei lawm mahmah hi ve. Kei hun lai cih pen khangno lai khawng, bang cia kum tam nai lo, lo a pen papi khawng i sawm tak cianga i lung, kum thak le kum lui kikhen bang khat dana i lungleng hi ai huai mawk ahi ve. Tua dan bekin ahi ah zi nei hak, pasal nei hak cih khawng pen bel a hoih lo khol lo hi in ah tuni in ah Pasian thupha tawh zi nei ding, pasal nei ding in ah, Topan kuamah peuh thupha hong pia hen la tun zong a hi kuankuan dingte hangin ah lungdamna, Jesu min tawh khutbetna tawh muak masa hang. Halleluiah. Tua ciangin ah ka khangno lai in ah pen, kei zong kei tumtakin ah Pasian lamah kipia nuam in ah a diakdiakin ah khangnote kammal khat bek tua khangno vai tawh kisai hong gen in ka thupi pai nai lo. Thu masa. Ka khangno lai in ah love song sa nuam vet lo ka hi ve. Halleluiah. Tua nei theihpih dih uh, tua Jesu min tawh hong bangci dia hong zawn nia nuam ing. Bang hang hiam cih leh love song tawh kilungleng mawk ahi ve. Tua lunglenna pen love song khawng tawh lunglen cih limlim pen kei ut vet lo ka hi ve. Biakinn sung pana tuak hian, biakinn a dena kihual kei, Topa aw ci kap kei, biakinn kong pana, sen vang ngaih no cih tawh pan phei mawk ahi, biakinn kong tuak liana. Biakinn sung pan bang a tuak nai lo ten za lai ding hi mawk ahi ve. Tua zah dongin ah kei bel na sa peuhmah ka hi ve. Kei zong ka khangno laitakin ah, kei tumtakin ah ka pau ngam loh bekin sutno bel paukhia ngam ahih ciang hoih mahmah. Kei paukhia ngam lo ka hih ciangah kei tumtaka thuak cihtaka biak mahmah hi ve. Halleluiah. Tua in ah i zite khawng zong, love song khawng a uh giugiau khawng na hi kha thei mah ahih cianga, hi sana bel love song kuaman sa lo. Tuni in ah, la khawng i sak ciangin ah i late in hong zo lo mahmah in hih la phuak kuate hiam cih pen tuni in ah Unity te hi lo in ah Trinity te la bekbek kisa in ah hoih cihtak hoih in ah i bun ngaungau zen hi ve aw. Tuate lametna le tuni in ei lametna pen tuni in ah amau lasakte sa kei ni a ci peuhmah lo in ah i sakna sa kei ni ci leng la khempeuh Trinity ta vive mawk ahi ve, ei la om lopi. Ahi na leh tua pen Halleluiah cih ding in ah tha ngah mel lo zong a yang in ah a la pen hoih ngiat, sa nuam, sak nuam ngiat. La i nopsak den a, i lasakte khawng, saklamte la khawng, tua bekbek lasak a kinei nuam mahmah hi. Ahi lua hi, i bun ngaungau hi. Tua hi leh tuni in ah ka thubulphuh ding pen thupha le hamphatna cih pen tuni in ah tua in pen gamgi nei cih pen tuni in ah themcik khat Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Ken Lai Siangtho pen, ka Lai Siangtho bu ka tawi hang, galdona ahih manin a tawi hi ing in ah, Lai Siangtho bu en ni ci leng, Lai Siangtho pen a thulu teng gen ziauziau nuam ka hih ciangin ah, tua Lai Siangtho hong lem man lo ding hi. In ah thupha cih le mi hampha mahmah cih thu tuni in ah hong gen nuam, hong pulak nuam ing. A khatna i zakzak ngei mah bangin ah thupha ci in ah, Late Lai Siangtho a lian 33, a neu 12 i zak ngei mah bangin, Topa pen Pasian a a nei minam in ah thupha ngah mi ahi hi ci. Halleluiah. Ei pen Topa pen Pasian a a nei minam. Topa i cih kua, Topa Jesu Khrist Pasian a a nei minamte i hi ve. Halleluiah. Tua bek Pasian a a nei minamte hi a, tunin khauhtakin ah eite in tu zing in ah va gen in hong gen in ah, kei bang ka din toh ding lah hi liang lo in ah, kei nitakte hun tomno zang ding ka hite ci in ah, khuado minute bangzah pai zoi ta, minute 50 mate. Ka hun kipan ve, minute 15 pan 20 ciang kong gen le hong maisak o. In ah, a nuai-ah simsuk zanzan ni in ah, Late Lai Siangtho tua Pasian a a nei minam ci. Late Lai Siangtho a lian 84 a neu 4 pan 5. Nangma inn sungah nangmah phatna la a sa ngitngette thupha ngah mi ahi hi ci. Halleluiah. Inn sungah phatna la a kisa ngitnget ding Jesu min tawh hanthawn nuam ing. Kei bang ka innkuan mite in sa kei le zong la kei uak in san awngawng lel kai ve. Tua pen thupha ngahna khat hi ci. Tua takteh a neu 12na kalkak pak nina, a nuai-ah a neu 5na ah Zion zotna lampi a tawn mite ci. Halleluiah. Tuni ei pen Zion zotna lampi a tawn mite hi ve. Tua pen thupha ngah mi ci. Leitungah i nuntak sungah dingah thupha ngah mi lampi i tolh laitak hi mawk ahi ve, Zion zotna lampi a tawn. Tua tak cianginah a thulute hong gen phot ding. Tua cianginah a neu 12na ah vanglian Topa aw, nangmah hong muang mite thupha ngah mi hi ci. Hih santakah vanglian Topa a muang tam mahmah inah tua zong thupha ngahna mah khat a koih ahi ve. Tua hi leh tuninah eite a dingin hih lak, hih sanah i lakdawh ding bang hiam cih leh Zion zotna lampi cih cianginah ei a dinginah situi kha pen Zion zotna lampi hi. Halleluiah. Singlamteh lam tawn in ka ciah kul ding hi i cih pen singlamteh pen Zion zotna lampi inah tua a tot dan pen tun Jesu neih kul hi ci ve maw? Dena i lasakna tua mah inah Jesu ka neih bang a hun hi ci. Jesu neih a hun hi ci. Tu hun bek hi lo inah ei pian mate zong Pentecost ni a, ni ma ah bel Jesu piang nai lo hi teh thei khang inah Jesu ahih kei leh Pasian hi mawk ahi cia, neih kul limlim hi mawk ahi. Tu hun bek hi lo inah a tawntungah neih kul a kisam. Mihing in mong nei, mihing in thumong nei, nuntakna in mong nei. Gampa banga vulhun nei i hih cianga Jesu kisam thapai mawk, tawntungah kisam hi ve. Tuate Jesu lian belsak un a cih zong pen hun nei dih lo inah a tawntungah Jesu lian belsak ding cih pen. Halleluiah. Tua pen i nuntakna sungah bangci Jesu lian belsak hiam cih tu inah ngaihsun tek ni tuate, hih tuni ci leh sau lo ding cianginah. Tua tak cianginah thupha, Luka Lai Siangtho thupha a cih tua ciang hi gen ninah hamphatna a cih gen leuleu ni. Hamphatna paninah Pasian thu za a zui mite mi hampha mahmah hi ci ei. Halleluiah. En tunah Pasian thu i zak khit teh i zak bangah i gamtat kei leh i zuih kei leh lawmte cih danah biakinn sungah biakpiakna den ai cih mah bangah biakpiakna i man ciangah inn pua pana love song sa phei pah pawl bel a zuite hi kha lo ding ahi ve, a zui a lampial pahte hi ding ahi ve. Tua hi ciangah tuni ah tua ding ngaihsut dingin ah tua a zui mite mi hampha mahmah hi ci. A zuih kei leh a hamsia hi ziau lel ahi ve. Rak ciangin ah Mate Lai Siangtho lian 25 ah tua pen nungak pil ngate hi in ah tua bangah a gamta nungak pil ngate pen mi hampha mahmahte hi mawk ahi ve. A ngate a hamsia hi pah ziau. A namgim tui pua thuah lo ahih cianga, a namgim tui a kisap cianga nei lo, a thun ding, a tang ding om kik nawn lo ahih cianga amah pen mi hamsia in ah ama dingin kahna le hagawina om ding cih. Tua pana kahna le hagawina om ding pana a paikhia mite pen mi hampha mahmah hi cih thu ahi ve. Tua ciangin ah Luka a lian 12 a neu 35 ah, Topa in a sawl bangin, a Topa in a sawl bangah a gamta a kiging nasempa mi hampha hi ci. Mate Lai Siangtho sung khawngah zong na gen in ah tua bangin ah, a Topa in ah, a vaikhak bangin hih bangin na, bangin na hih in ci-in a Topa khualzin a ciah kal in ah, a ciah ma in ah a khualzin kal tengin ah tua mi pen na citak mahmah in ah, manin ah a Topa lungdam in ah tua mipa pen mi hampha mahmah hi ci. Tua ahih ciangin ah tuni in ah i Lai Siangtho sungah, dena i cih mah bangin ah Zion zotna lampi a zui mite pen tua bangin ah thupha a ngah mite hi a, tua bangah i kipsuak leh mi hampha mahmah ciang dong a tung i tuntoh nading i hanciam ding Jesu min tawh tha hong pia nuam ing. Tua ciangin ah leitungah pawlpi tampi tak om in ah i upna, i zuihna kibang lo in ah tua i up i zuihna sungah bangci kei ka nuntakna, ka pawlpi kalsuanna bangci hiam ci-in ah, i ngaihsut, bangci a Lai Siangtho zong i et kul in ah i omna teltaka i om ding thupi mahmah ding hi. Bang hang hiam cihleh tu laitakinah pawlpi, ei pawlpi bekbek zong pawlkhat khit pawlkhatah tuanto tuanto inah a thutel lote am tham dide lai ve. Ka lungsimah pen hih pawl kikhenna pen Satan i hong peipuangna ding hi cinah ka lungsimah phawk mahmah ka hi ve. Tua inah hih ci bangah ei pawlpi kikhenkhen ci RC te, ka sanggam numei khat Tulsa khat in bang ci a cihleh, Tung no aw, no pawl bel, no pawl khawng bel kikhen pahpah uh cin, kum nih khawng sang kah le uh cin, Sia Sian Nuam pawl kikhensak pahpah uh cin. Ko pawl maw kum 17 bang Lumkhua ah Lai Siangtho sang kah inah tel cihtaka tel hi ci. Tua hileh a tel a hiam cinah ka tupa pa dong inah, tua hileh Jesu pen tua suangpi a cih pen kua hi ta ci, amah sia hi zaw dan i simmawh nai lo ve maw. A i theih dan, i siate hong makaih dan hi. Hai cia i bang khat nai peuhmah lo. I kimakaih dan a hoih lo dan i ka gen nuam kai ve. Peter hi lo dia ci ai ve. Tua ahih maninah tuninah pawlkhat khit pawlkhatah i thugennate kibang lo inah, i zuihnate kibang lo hi. Nungak tangvalte inah thu deihtakin na ngaihsun uh. Naupiang zong mate, thu deihtaka ngaihsun ding mate, thu ngai ding. Thu kigen laitakinah thu ngaih hanciam ding. Deihtakin thu i ngaih kei leh i lungsim sungah tua thu pen lut vilvelsak kei leng pen Satan in tua pen laksaksak inah lamgei-a kia khaici, suang laka kia khaici, ling laka kia khaici, leihoih-a kia khaici, khaici nam li om. Tuate lakah nam thum hoih lo in nam khat bek hoih zen ai ve. Tua ding hanciam ding. Tua ahih maninah vantung tun nading lampi pen tuninah Jesu hi cin kuamah pen Jesu hinah amah i vantung kahtoh nading i kahlei, i lampi, i lamhilhpa, i GPS, bangci dia, i lam makaipa, bangcia, hih gamdang pai cianga bangci a le, puaisa, agent cih khawng ai ve. Mi hoih, mi hoih, puaisa hoih hi mawk ai ve. Malaysia pai leng puaisa khem thuak tam mahmah ai ve, puaisate khem a thuak mah tam mahmah ai ve. Tua ahih maninah tuninah a puaisa sem taktak bel siate khawng hi mah hi zaw in cin. Ahi hanginah i leisa pen Jesu, Jesu leisa pen koici cih pen hi zaw hi. Tua cianginah ei updan totdan cih pen tuninah khangno tenah na tel ding, nupi tu zinah Pathian in i zite, i tate tel lo hi ci mawk ai, a cih mah banga hi lua kisa, tel lo lua kisa. Papi pawlkhat zong tel lo mai thei, ka tate zong tel khol lo mai thei. Bible study zong om ahi hanginah lawmten tel siat khol lo thei ve. Ahi hanginah khat veivei nunga lungdam koh, ka lungdam koh tunga siam bang a gen dan khawng pen ka lungdam mahmah inah bang ci dan a gen hiam cih tua dan a gen dan khawng pawl dang i sanggam i unaute khawng om ci leng, a siam zongin tua dan a gen ci leng mah tua cih dan khawng mi ong khelbawl nuamten siat kaih, Sia Michael cih dan le siat kaih mahmah ding ai ve. Ei a dia thuman tua dan i im theih thu hi lo inah gen ding hi mawk ai ve. Tangtaka thu i gen kei leh Jesu inah thu a gen pen en i hih kei leh Noah khang hun inah bang ci a, Noah in tembaw bawl ding, tua ci bawl ding ci Pasian in a hilh pen aman that khat bekin bawl in ahih leh bang ci Pasian thu mang lo hi ziau le lai ve. Kongvang thum le li khawng bawl le deih lo ding ai ve Pasian in. A vaikhak bangbang a tun a sanna a dung a vai a veka Pasian gen bangah a sep ai ve. Ei zong pen tuninah Lai Siangtho sungah Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho hun om a, tuate sungah ei pen Pentecost ni a Kha Siangtho a kibuak ni banga eite a kalsuante i mah bangin tuninah i genna kicim thei lo inah i taten a tel ding Lai Siangtho sungah, thuhilhkikna sungah i sim mah bangin na tate tua gen sawn hon cih banginah a gen sawnsawn hiam? Mite in Tapa hun le Pa hun, Kha Siangtho hun pen gawm inah hi hi. Tua a gawm pen ei zong i gawm zong om napi inah a gawm dan uh pen bangci gawm hiam cih leh a Kha Siangtho hun a pianthakna dan, Kha Siangtho hun a Pasian thu zuih dan, Pasian thupiakna cih thei lo ve cianga Tapa hun a tui kiphumte pen gupna ngahna hi lo, mawh kisik kik mana kituiphum cih ciang bek om in ah, a hiang Pentecost ni in ah na mawhnate amah in Jesu min tawh kituiphum un ci ahih ciang a, a tua pen mu thei lo. Zaza napi in tel lo hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in itna le deihsakna tawh hih pan ah i gente kihangen vanvan in ah, kei mahmah in ah puak vanvan mah hi ve. A tua pen amau na zadah mawk ahi ve. Ahi zongin ah zan khawngin zong ABM panin AG a kilen kei ci in ah, piangthak ci in ah, a piangthak pen papite in tangzak dai ve. Thukham le hehpihna a cih pen bel khen cih taka khen in buai kei hi in ah, kei bang ka inn uh a ka paneu khat uh in hangin no bang thugen, kei pen na Pasian ka hi ve ci mawk ahi ve. I paten pen no Pasian hi ci ziau le lai ve. Tua ahih manin ah tua bang a ei a ci hi lo in ah, pianthakna i cih pen tuni in ah tui le kha tawh suahkikna, ma in ah mawh kisikkikna, Pentecost in ah mite lungsim, bang ci a, mite khempeuh lungsim pen kitamzan in mate, Sawltak Lai Siangtho a simin sim mahmah le. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhnate uh kisik kik un la ci. A tungah sim lai phot ni ei. Tua ahih ciangin singlamteh tungah na thah uh hih Jesu pen Pasian in Topa le Khrist in a bawl khinna thu Israel mite khempeuh in teltakin thei ta un a ci hi. Amaute hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh ah nakpi takin sukha a ci. Sukha a, sanggamte aw, bangci gamtat ding ka uh hi hiam ci. A lungsim a kitap zan tak ciangin ah, tua bangin ah thu na dong ahi ve. Peter te tungah thu na dong ahi ve. Amau zong koima a sin hi nai lo, Pasian tunglam pana thu tawh a kalsuan mite ahi ve. Tua ahih manin ah, khatvei a na thah uh a cih lian laitakin a that zong om kha ding, a thatte zong hi lian khol lo kha ding ahi ve. Khatvei a na thah uh ci suk ahi ve. Zadah het lo ahi ve. Mi 3000 bang kituiphum hi a cihna sungah tua Roma galkapte i bawlsiat pen, thah pen, i Judah mite kiangah na thah uh ci suk ahi ve. Tuate in ko koi-a that kei uam ci-a do peuhmah lo in ah, a mawhnate uh kisikin vuh bangin na hi ci-in ah, ei pianthak cil ci-in, ei UPC suah cil in na gen hi. Tua ciangin ah bang ci hiam cih leh, tawmkhat hong hih lai ning a neu cik bek. Jesu upna tawh dik kisakna ngah ci-in ah, hih bangci a, i lawmte pawlte in ah bangci gen hiam cih leh, tuiphumna hi kei, kuaman tuiphumna tawh gupna ngah lo hi. Jesu sisan hangin eite nuntakna suahtakna i ngah zo hi ci-in ah, Lai Siangtho sawl, laikhak sung na man suk ziau in ah, tua bangin ah kalkak suk ziau in sawltak pen en vet lo mawk ahi ve. Tua in ah sawltak sungah Lai Siangtho pen eite a dingin ah Pentecost ni hun kikhen ni, hun bangci a, Kha Siangtho le, Kha Siangtho hun le Tapa hun gamgi lian pen sawltak hun hi lian ahi ve. A tua pen kuaman theihpih lo hi mawk in ci-in pawl dangte bel in ah hong theihpih lo in ah, ei bel pawlpi gensia ci-in ah hong ci-in ah, ahi hangin ah kei bang vei cihtakin vei in ah, hih bangin la thuk nono le khalam veina tawh lasa in thu ngenin, khitui luangin antangin ah thu ngenin nasia takin ahi a, ahi zongin ah pen amau a hi kei ei, Pasian um lam zong hi kei ci-a gensiatna hi peuhmah loin, na lampi uh tawm khat in sam ci-in ah, Roma Lai Siangtho a lian 8, a lian 10, a neu 1 pan simsuk leng, amaute in a man lampi tawn kha lo ahih manin cih lampi ah a pai ahihna thu tawh kisai in ah, tuni-in ah i gen ding i tavuan tampi tak om hi ci Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tate in ah, nungak tangvalte in ah, pianthakna i cih pen i mawhna kisik kik in ah, Jesu min tawh kituiphum in ah, Kha Siangtho kamtuam ngah in ah, tuate pen khat masa, Kha Siangtho zong kingah masa thei in ah, tuiphumna zong kituiphum masa thei hi. Ahi zongin ah tuate khempeuh a nunung a masa tua ci e, tua man kei e cih ding om lo in ah, Pasian lungsim khempeuh tawh i zot ding tua Topa deihna hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah pa hun ah, hi lo, tapa hun ah tui tawh kiphumna in vangliatna om lo in ah, Jesu min tawh kituiphumna pen Kha Siangtho hun panin ah kipan bek hi cih pen tua i gen vilvel ding thupi hi. Jesu min tawh tapa hun peuhmah in ah zong kituiphum nading thu ngah nai lo, zong kituiphum zong om lo hi, hi limlim ahi ve. Tuate amaute a kituiphum tak uhte bang, a kituiphumna uh bang a zang ka hiam cih gen lo, a dih pen om lo. A Kawlpa in ci ni ci leng a deihna gen lo ci ni. A deihna hih bang hi, hih bang hi ci om lo. Tu-in a kiphum khinna ci, kiphum khin mah ci, me khia thei ciang khawng bek a, Jesu sihna pen tua ciang bek a zang mawk hi ve. Tua dih lo in ah tuni in ah Jesu min tawh kituiphumna in ah pen Pasian thupiakna manna hi a, tua ahih manin ah ama thupiakna za ah a zuite mi hampha mahmah a cihte pen tuni in ah ni tawp ni dongin i kip leh mi hampha mahmahte hi ding hi hang cih Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Tua ciang ah Tuni in ah tua teng ka lot ngah in ah hong gen suk mang khin ing in ah, minute 7 in ah, tuni tate in ah bangbang ahi zongin ah Pasian a dingin ah i nuntakna, i lungsim, i pumpi, i kha hinnate i piak ding thupi a. Tua ciangin ah Khristian nuntakna lamah zong mite tu zing in ah Sia Khup in ah Khristian nuntakna ci in ah tawmkhat hong malep in ah hong gen in ah, kei zong tua pen thupi a sa mahmah ing. Ahi zongin ah tua gen ding zong kei zong kilawm kisa keng. Ahi zongin ah ka gen nop in bang hiam cih leh, i lungsim takpi tawh mi khat tungah itna i lah theih ding pen tua pen i nuntakna i ki-apna bulpi ding hi cih Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh piangthak mi tampi tak pen, saklamah ka zin lai in ah vengta khat unau, a pate unau hi liang in ah, sun ah kapkap in ah, nipi thungetna khawng ah kap kei in ah, ahi hangah amau gel pen kitawng hi zen ahi ve. Kitawng den cih dan, ui le zawh ngeu kiho thei pha lo cih dan khawng ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah i pawl sungah tuate om theih loh, om loh theih nadingin ah nakpi takin ah i hanciam ding, ka hanciam ding pen thupi sa mahmah ing. Tua in ah Jesu min tawh i nuntakna ah nuntakpih sawm ngiat ding, i kalsuanna ah kalsuanpih sawm ngiat ding hi hang. Tua ahih manin ah i khangno hunte zong pen, khangnote in pen kei nupi papi hi nai keng ci in ah, Khristian nuntakna a zo lo mai thei mah ding cih ding tuan lo in ah, tuni in ah i tavuan i nuntak nading tek hi cih tua leh, nakpi takin ah khangnote, a man lote bel aana hi lo in ah, ka tate mahmah a kipanin a kuamah peuh pen khangno hun lai in ah ko bang hih UPC khanlawhna a omna ding zong pen AG sungah nakpi takah thu na ngen kai ve bo. Gamdai ah thungen a taitai. Tua laitakin nupi thungen bel om khol lo hi lai lai ve. Nupi thungen pen gamdai ah pai ngei lo. Biakinn ah sani thunget cih zong thei khol kei mai ve ung aw. Tua in ah ahi zongin ah, ko khangnote pen, hiah ka sungpa Sia Mang Khup, tua in hong makaih in ah, tua pan a amah zong khangno mah hi lai in ah, khangnote pen nungak tangval gamdai thungen a khuanawl tengah kithehthang in ah, thu ngen ziahziah, tua ka man uh ciang a biakinn ah pai, ahih kei leh tua pan a ciah in ah kikhawl in tua bang a thu kum cih khawng ka na hi uh hi. Tua ahih manin ah thunget hun pen biakinn ah i pai zongin hi mah, ahi zongin ah sani thungetna bang a man theihna om uh leh, nungak tangvalte khat nong pai uh ciangin ah papite in tha ngah mahmah ung cih pen Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Tua pen ko a ding hi tuan lo in ah nangmah a ding hi mawk hi. Halleluiah. Nang a ding thungen a na pai leh nang a ding in ah, ahi a na nute in hong ngetsak mah hi. I nute nget bek hi lo in ah, eimau mahmah i pai nading in ah Jesu min tawh tuni in ah lungdamna thuman thutak deihtak a, sut nop in ah a gen ciang ah puak liangin gen in ah zong mi in a za thei lo zong na om in ah, ahi zongin ah kei bang bel kei ngaihsutna ken vui phan ngam vet lo kai ve. Bang hang hiam cih leh Sodom le Gomorrah a kap ding in ah, a hal ding in ah mi khat nangawn mu lo ahih ciang a hal hi mawk ahi ve. A um lote in um lo ding hi mai, en bel vei tak a i gen ding thupi, khitui naptui luang liang a i gen ding thupi in ah, ahi hang No pen tua ci i cih ciang amau pen za thei lo bek hi in ah, tua pen i lawmte cih dan le ka khuapite in Malaysia pau kidawm a cih dan khat in ah, i kampau khat pen a khauh luat ciangin ah, ei pawlpi, leitung pawlpi gup dan, kigup dan a, kipum gup ding dan a gen lo ding in ah, itna tawh sanggam aw, Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho tawh gupna ngah ning ci-in Jesu in Judah mite kiang gen a, na telet uh hi ci. A telet, a telet vive hi napi in ah hih thu mu zo lo. Tua hi leh bangci hisa na hi om ci-in ah, kei bang, no UPC te bek vantung gam tung ding a na kigen uh ci-in ah, ahi zongin ah, hi lo hi, bang hangin tua ci na hi uh om hong ci un ci-in ah, ken itna tawh ka hopih hi. Tua mah bangin no zong tua bangin ah khat le khat na kikup uh ciang tua bangin na hopih ding in ah Jesu min tawh tha hong pia in, na itna tawh na genpih ngaungau ding in ah hong vaikhak nuam ing ei. Topa'n i gen hoih sun i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Ngah huai mahmah maw, ken tha ka ngah mahmah a gen ah.